له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou dernie rankont pou azordi lor sa size la, ser frer, ser, nou rapel noumem ki ofet dan nou krwayans li kouma swi: الله خالق كل شيء. Allah subhanahu wa ta'ala, limem li le kreater de tou kiksoz. Ser frer, ser, an premie vi, mo trouv li fasil pou dir, mo'nn tann li, me selman pou viv avek, pou resi konpran ki tou kiksoz ki ena, se kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou pe dir tou kiksoz ki ena, se kreasion Allah subhanahu wa ta'ala, an dot mo, pran depi ou trouv azordi, ninport ki kiksoz ki ou kapav trouv li kom enn nouvo invansion, kapav trouv li kom enn nouvote, me selman labaz, se Allah subhanahu wa ta'ala ki amenn sa. Nou pran lexanp. Azordi ou tann bann mo. Azordi ou tann bann mo pou definir. Par exanp, azordi nou tann konbien mo, nou panse se bann invansion ki'nn vini dan lemond, nou trouv insan li'nn invante. Lontan kan ou dir enn zanfan Windows, se lafnet. Azordi li servi sa mem mo dan linformatik. Ou trouv ki zot koumans servi bann mo, kouma dir, enn aplikasion. Kan panse, me alepok kot ti ena tousala? Me sa bann mo la kot sorti? Sa bann mo la kot sorti? Ser frer, ser, fodre mo resi konpran Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Pa kapav insan li invant enn mo pou li servi dan so domenn, a se moman la ki absoliman, kouma nou dir ant parantez, aster li, li pe ansegn Allah ki se kwa sa. Kan nou get li, nou kapav gagn sa linpresion la. Ou krwar be password, ou krwar lepok profet ti ena password? Me fodre aster, letan ariv bann kiksoz, lerla nou koumans gagn bann password, tousala, be nouvo sa, non? Labaz se kwa? Kone labaz se kwa? Labaz se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li dan enn fason. Li'nn desann Koran bout par bout, soura ki'nn desann premie, li finn gagn 96em plas. Soura ki'nn desann dan Madina, inn vinn deziem soura dan Koran, li ale ainsi de suite. Pou ki kan sa dimoun la, kan larevelasion pe desann, li an akordans ar kou de vi ki li pe viv a set epok la. Me selman letan fer so klasifikasion, klas li dan Koran, pou ki insan la kan pe lir depi Souratul Fatiha, li ale, li konpran konsernan lakreasion, kouma li pou viv aster. A set epok la, kan ayat pe desann, li baz lor lavi ki a set epok la zot pe viv la. Me kan li ariv lemoman pou klas Koran, dapre bann soura ki ena, a se moman la li klase dan nou lavi. Pran depi ledebi, vini. Nou pran li. Enn personn fini lir Souratul Fatiha, li koumans lir Souratul Baqara. Dan Souratul Baqara, li koumans avek kwa? Li koumans avek bann krwayan. Answit, li vinn avek kwa? Li vinn avek bann kafir. Answit, li vinn avek kwa? Li vinn avek bann ipokrit. Ok. Allah subhanahu wa ta'ala ordonn nou pou fer tel kiksoz, vedir pou ador zis li, li interdi nou konsernan tel kiksoz, li interdi nou konsernan shirk. Premie listwar ki vini dan Koran, se kwa? Se listwar de Adam alayhis salam. Kifer? Panse se enn azar sa? Parski kan ou pe lir Koran, ou bizin fini koumans et informe depi lakreasion, bann kiksoz de baz ki finn pase. E ladan, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa allama Adama al-asma'a kullaha." Allah subhanahu wa ta'ala ansegn Adam alayhi salam asma, le nom de tou bann kiksoz. Kullaha, tou, san exception. Adam alayhi salam vinn lor later. Tou sa mo la lor so latet la. Me li pa mazinn enn par enn la, li. Konbien kiksoz ou kone? Fodre mo rant dan lasitiasion, ler nou fer afer, e tousala to kone, li ti deza dan mo latet li. Me selman pou mo elabor ki kiksoz mo kone, li difisil. Adam alayhi salam deza konn sa. Li deza konn sa bann mo la. Kan nou pe dir Adam alayhi salam aster desann so zanfan, so zanfan, zenerasion, zenerasion. Ser frer, ser, sa bann nom la deza dan nou sibkonsian. Kan ariv le moman, lasitiasion devan nou, a se moman la ki mo la sot dan so labous, li pe konn, li invant sa. Inposib pou to invant kiksoz koumsa. Tou bann mo ki vini, Allah subhanahu wa ta'ala fini ansegn Adam alayhi salam sa. Sinon, kouma mo dir ou, vedir insan invant kiksoz ki, aster li pou al inform Allah. O Allah, be, dan to lepok pa ti ena mouse. Dan to lepok pa ti ena tel kiksoz. Bon, aster nou invant li, to pe okouran ki ti ena la. Me Allah ki inform twa, azordi ki nou ariv lor sa nivo, kot laplikasion la sot dan nou sibkonsian, vinn dan nou konsian, nou bazan lor lasitiasion ki nou ete. Li ti deza dan nou latet sa. Adam alayhi salam ti deza konn sa bann kiksoz la. Sa pou nou al konpran ki tou sa ki pe pase, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn kre tou. Pena nanye ki insan pou amene nouvo. Mem kan nou pran li kote lemosion, ki li swa latristes, ki li swa lazwa, ki li swa lasagrin, ki li swa lafreyer, Allah ki'nn kre sa, Allah ki'nn kre. Si kan mo pe fer dwa, mo dir, "O Allah, fer mwa vreman vinn sa dimoun ki pa per personn exsepte twa. Mo pa per personn exsepte twa, o Allah." Kouma sa dimoun la ki'nn vini, ser frer? Pa vedir demin li pa pou per tansion lapolis aret li, non. Me selman mem lapolis la inn aret li. Avan to resi pran mwa sa la, fode li oule. Fode li oule. Mo pou fer mo zefor pou mo pa transgres lalwa la. Me selman to pe anvi, ou dire vremem mo, to pa fer. Mo pe per, to pe fer la, mo pe per ditou. Parski mwa, mo pe per kisannla? Islam la. Li tousel kreater de zot tou, ser frer. Apartir de la, kouma nou ti pran ladernie fwa, alhamdulillah, se premie dwa, la ilaha illallah. Vedir, de la nou retourn lor labaz, se kwa? Se ladorasion, se zis pou Allah. Kouma nou ti explike, alhamdulillah, vedir li retourn lor sifat Allah, Al-Azim Al-Halim, li retourn lor so tronn, Rabbul Arshil Azim, li retourn lor Rabbus Samawati wa Rabbul Ardi wa Rabbul Arshil Karim. Vedir bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, e kouma nou ti dir, ser frer, ser, li koumans par lesiel, li vinn lor later, li re al lor tronn pou montre nou, an dot mo, tout lakreasion, se Allah ki so Rab, ki zot Rab. Tou. Deziem dwa ki nou ti pran ladernie fwa, ser frer, ser, se, on dir, dwa fasil, Allah. Allahu Rabbi, la ushriku bihi shay'a. Allah, Allah se mo Rab. Mo pa met asosie avek li. E kouma nou ti dir, ofet, se enn dwa. Kan enn dimoun dan problem, kan enn dimoun dan difikilte. Me selman, letan ou get lemo, letan ou get sa ki ou pe prononse, pena ditou Allahumma ladan. Pena ditou Rabbana. Pena mo dir, "O Allah." Me selman se zis kwa? Enn afirmasion depi lapersonn ki li pe dir, "Allah, Allah se mo Rab, mo pa met asosie avek li." An dot mo, mem enn koze kan ou pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala kone kouma pou pran li. Fodre pa nou bliye. Fodre pa mo panse ki fodre pou Allah aksepte mo dwa, fodre mo dir, "O Allah." Me si mo pe ale, "Aide-moi, aide-moi." Me selman o fon de mwa, mo kone mo dir, "Aide-moi" la, kisannla sa? Se sa Allah. Se sa Allah. Aide-moi, mo ena iman dan twa. Aide-moi, mo krwar dan twa. Mo krwar dan lemo, aide-moi. Me to pe dir, aide-moi, kisannla? Be li sous-antandi, kan mo pe dir ed mwa la, mo pe dir kisannla? Mo pe dir Allah. Donk, bann afirmasion ki vinn depi enn insan, san ki li bizin dir Allah, san ki li bizin dir Allahumma, san ki li bizin Rabbi oubien Rabbana, Allah subhanahu wa ta'ala kone ar kisannla li pe adrese. Lor sa ki avek nou azordi, ser frer, ser, se trwaziem dua ki avek nou, se kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, دعوة المكروب اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. So signifikasion literal, li vinn koumsa: O Allah, mo swet to pitie, pa fer mwa repoz lor mwamem par enn klindey, amelior tou mo sitiasion, pena okenn ilah exsepte twa. Nou pran li. Premie ki vini dan sa dua la, se kwa? اللهم رحمتك أرجو. O Allah, to pitie ki mo rode. Raja, enn swe. Mo swete, mo ti kontan. O Allah, mo pe swet kwa la? To pitie. Premie kiksoz ki vini, ser frer, ser, se kwa? Ofet, get kan nou tradir li. Li vinn, met li lor dua la, li vinn, mo swet to pitie. Parski lapersonn koze, me kan ou get li an arab, ki li vini? رحمتك أرجو. To pitie ki mo swete. Labaz se kwa? Labaz se, O Allah, mo swet to pitie. Me kan nou get li dan dua la, ki li vini? O Allah, to pitie ki mo swete. Ki diferans li fer? Diferans, ser frer, ser, se kan nou dir, par exanp, mo pe demann twa kas. Li kapav get nou, apre ki to demande ankor la? Kapav vinn ankor kiksoz ki swiv, wi, non? Kapav vinn ankor kiksoz ki swiv. Me kan nou dir koumsa, kas, mo pe demann twa. Fini, pena ankor demann pou vini la. Mo fini pronons sa ki mo bizin la, answit mo dir li sa mo pe bizin. Mo pou kapav azout ankor kiksoz ankor apre la? An arab, se samem ki nou apel تفيد الحصر. Vedir li finn met enn ser pou montre zis sa kiksoz la ki mo bizin. To, mo pe demann twa gran kiksoz. Mo pe demann twa zis kas. Mo dir li dan enn lot fason, kas, samem ki mo pe demann twa. Mo amenn kiksoz ki mo bizin avan, answit mo amenn verb la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, اللهم, li ti bizin أرجو رحمتك, mo swet pou gagn to pitie. Me ki nou dir, اللهم رحمتك أرجو. To pitie mo demande alor. An dot mo, apar to pitie, ki mo bizin la? Si mo gagn to pitie, korek. Me la, fodre lapersonn konpran se kwa pitie Allah. Pou ki mo santi mwa, si mo gagn pitie Allah, pa bizin nanye. Pa bizin nanye. Pitie se kwa? Pitie, rahma. Pitie, ser frer, ser, derive di rahima, se sa feeling ki nou insan, kan nou get enn kikenn dan difikilte, kan nou get enn kikenn dan problem, kan nou get enn kikenn dan lebezwin. Ou dire letan li pe adres a nou la. Sa moman ki mo bliye lepase. Parski kouma nou dir, mo ena tom dan so febles aster la la. Sa ki kiksoz ki va fer sa? Se sa pitie la ki fer sa. Pourtan sa dimoun la, li kapav fer mwa boukou domine, li kapav vinn koz mwa, li kapav vinn swet mo maler, li kapav, li kapav. Me selman dan sa moman la, letan mo pe get li, mo pa gagn letan mazinn lepase. Lamem ki nou dir, to tom dan so febles alor. Ki fer tom dan sa febles la? Sa pitie ki ena la. Sa pitie ki nou, nou ena la, ser frer, ser, nou insan la, nou ena enn bout, enn bout, enn bout dan sa enn ki Allah inn anvway lor later la. Enn sel lor later sa. Enn sel, enn sel. Sa enn la pran depi Adam alayhi salam pou vinn ziska dernie dimoun lor later. Zot tou inn pran enn bout ladan, enn bout. Kan ou get linformasion, kan ou get ninport kwa, pran li, mem li enn non-mizilman. Ou trouv enn zanfan pe brile, ou trouv enn zanfan pena manze, ou trouv, andan sa touzour ena. Ki ou gagn enn pitie? Non, ou gagn enn bout dan sa enn la, sa, enn bout, enn bout. Enn sel Allah finn anvoy lor later la. Nou tou pe pran bout ladan. Be, oh Allah, to'nn avoy enn lor later, be konbien to reste avek twa? Allah ena 99 avek li. Esey medit lor la, 99 li ena avek li. Zour Qiyama, li pou ramas sa enn la, li konplet so 100, apartir de la, li koumans fer zizman. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn non-mizilman ti konn pitie Allah, li ti kontign gard lespwar enn zour li pou rant dan Jannat selman. Me sa, li pou rant dan Jannat. Me selman si zis li ti konn pitie Allah, mem li ankor dan lanfer, li ti pou dir, non, enn zour mo pou rantre selman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asiz ek so bann konpagnon apre enn lager. Li trouv enn mama pe galoupe, pe vini afole, li pe rod so zanfan. Letan li gagn sa zanfan la, li may so zanfan. Answit, li alet li. Pou enn mama alet so zanfan, vedir zanfan la bizin ena mwins ki 2 an. Li bizin ena mwins ki 2 an. Li may li sa kote pitie la. Li donn li bwar, sa se kote drwa enn mama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get sa aksion la, li dir avek so bann konpagnon, eski zot panse sa mama la pou zet so zanfan dan dife? Non, sa kalite, li ti pe rod so zanfan, li gagn li zet sa dan dife la. Li dir, ya Rasoulillah, inposib sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get zot, Allah ena plis pitie pou nou, pou zet nou dan lanfer, ki sa mama la zet so zanfan. Vedir sa zanfan la, sa ki ou pe trouv sa aksion sa mama la inn fer la, li fer sa enn bout dan sa enn ki li gagne la, li. Ala ena 99 pou nou, ser frer. Sa ki apel le pitie d'Allah. Si vreman mo resi konpran le pitie d'Allah se kwa, kone sa lemond la, li roul eksepte par pitie Allah. Dan soura Ghafir, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma." O Allah, to'nn anglob tou kiksoz avek to pitie ek to konesans. Kifer finn amenn sa de la? Parski lefe ki to dakor ki Allah konn tou kiksoz ki pase, lot kote to bizin dakor ki inn ti pitie la avan. Vedir fodre li gagn pitie pou sa kiksoz la marse. Wasi'ta vedir to'nn anglob letou. Ou gete, nou pran li kom enn exanp, ou gete kouma fer kofta. Nou konn dir dan lakwizinn. Nou gete kouma fer kofta. Letan li pran dizef bwi la, ou dire li pran laviann, ou dire li bien met kiksoz dizef, et cetera, li blok li la. Apre, parfwa, bizin tase lakord tou. Atansion, li large dan karay. Li anglob letou, wi, non? Sa se pitie Allah, li ramas letou, ser frer. Kone kifer li inportan pou nou konpran sa? Parski pena enn dimoun eksepte li ena pitie Allah lor li. Me, le zour, le moman, ler ki li fer enn aksion ki dir li, ki Leprofet fer li kone, Allah so malediksion lor twa. Ou kone ki apel Allah so malediksion? Ofet, pran li bien, malediksion, li pa desann koumsa, li. Malediksion, premie kiksoz ki arive, se kwa? Se ki Allah aret gagn pitie pou sa dimoun la. Ser frer, ser, imazinn ou, ou viv lor later la, Allah pena pitie pou ou. Ki ekilib de nou? Kouma, ki ou panse pou ariv ou la? Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, premie kiksoz ki nou dir, "Allahumma rahmataka arju." Vwala, to pitie mo rode. Si mo gagn to pitie, fini, ser frer. Fini. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne e li dir, "Fala takilni ila nafsi tarfata ayn." O Allah, mo demann twa pou pa fer mwa repoz lor momem, mem pou enn klindey. Ou get ou lizie bate, kantite zefor ou fer la? Kantite zefor ou fer? Sitan nou bat lizie, nou pe krwar noumem ki fer sa. Eski nou kone ki sa lizie la pa gagn drwa bate eksepte par permision Allah? Sa lizie la, li pa gagn drwa bate, ser frer, eksepte frer, li gagn permision. Ki kiksoz, vedir, nou kapav fer par nou alor? Kot nou ete? Kot nou ete an larealite, ant nou avek Allah? Kot nou ete, ser frer? Ou konpran ki kalite vreman mwa mo bizin li? Ki kalite vreman li pa bizin nanye avek mwa? Kan pe dir, "Qul huwallahu ahad", Allah linik, koumans par so linisite. Answit, dir nou Allahus Samad. As-Samad ki vedir? As-Samad vedir selwi ki zot tou bizin li, tou. bizin li, e li, li pa bizin personn. Dan li tousel sa, parski nou pa finn dir sa premie, dan li tousel. Ou panse, me si li tousel, li bizin kikenn, non? Non! Li pa bizin personn. Answit selman zot tou bizin li. Dan li tousel, dan li tousel. Sa Allah. Li pa bizin personn, e an retour zot tou bizin li. Konbien ena koumsa? Ena enn sel. Donk, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou kifer? Parski si mo'nn resi konpran mo lizie pa bat exsepte par lapermision d'Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koumans par pli ti kiksoz ki nou kapav temwagne noumem. Mazine touletan lexanp ki amene dan Koran, dan Hadith, pou amenn lexanp, swa pran depi pli tipti la, swa dan pran depi sa ki pli gro la. Pou to resi konpran sa ki vinn ant, me vwala, li tro fasil. Lexanp, premie dwa ki nou aprann, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou limem Arsh, limem Rabbul Arsh. Vedir Arsh, kouma nou resi konpran, limem pli gran kreasion ki Allah finn amene. Si pli gran kreasion la, Allah ki kontrol li, be pli tipti la, ki kontrol li alor? Allah. Lot kote laba, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa onte pou donn twa ninport ki lexanp. Mem li koumans par enn moustik, li al ziska pli for ki sa. Kifer? Parski sa ki to resi temwagn, twa insan, kom et vivan ki bouze devan twa, se moustik. Si ti ena enn kiksoz to kapav temwagne avek ley ni, san ki to servi okenn aparey, Allah ti pou sit li kom lexanp. Pourtan, ena selman. Ena bann mikrob, ena soz. Me se pa eski avek ley ni to pou resi trouve. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, si ti ena enn ki pou dir pli tipti ki sa ankor, ti pou amene. Dan soura 17, soura Al-Isra, kan li pe koz lor paran, ki li dir, "Fala taqul lahuma uff." Pa dir li ouf. Ouf, se pa enn mo. Ouf, se pa enn mo. Ouf, se kwa? Se enn soupir ki enn dimoun tir dan so lestoma, li soufle. Si ti ena enn mo ki ou kapav servi mwins ki ouf, Allah ti pou amenn li selman. Allah ti pou amenn li. Donk, tou bann lexanp ki vini dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn sa ki pli tipti, et sir anba li pa pou regrave ena personn. Kan li pou amenn sa ki pli ot, et sir pli lao ki sa pa pou ena personn. Kan li finn amenn batman lizie, parski reget mo lekor aster, ki pli ti aksion ki mo fer pli boukou? Panse, pa neseser ou reponn mwa zordi sa. Ki pli ti aksion ki ou fer? Kifer nou dir nou, parski parfwa mo panse mo kapav kontrole, mo get twa fran la. Non, to kapav kontrole twa, ale kontrole. Me selman alafin, ki pou ariv to lizie kan li bate? Pa pou twa sa, Allah ki fer sa. Leker nou pa kapav kontrole, ser frer. Poumon la nou pa kapav, lezot manm la nou gete, nou pa kapav kontrole. Lame la nou rod lespri kontrole. Non, li dir ki tro gro. Pran sa ki pli tipti la, to trouv to lizie sa. Si sa, mo pa kapav plas konfians lor momem. Malgre ki ofet kan mo gete, me momem ki bat li la, me kone se Allah. Si to resi konpran sa, kone sa lame la pa pe bouz par li alor. Allah ki pe donn lapermision. Kone sa lizie la pa bouz par li, Allah ki donn li permision. Al dan tou eta, dir Allah ki pe ed mwa pou fer sa, ser frer. Fodre mo osi koumans ar lizie la, pou mwa konpran sa ki pli gran la, se zis twa ki fer sa, Allah. Ser frer, si nou pran enn lexanp, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou dan sa fason la, kouma nou dir, li finn onor nou, akramanallah, kouma limem dir nou dan soura 17, "Wa laqad karramna bani Adam", nou finn onor zanfan Adam. Ou get laksion de al twalet, zis imazinn ou, sa dimoun ki Allah teste li la, fer li gagn pier. Ki ou dir? Ki ou dir? Kan li gete sa, mo sa enn lason. Tou sa tan la, dimoun la ti ena linpresion, se mwa ki fer mwa al twalet, vant inn plin, mo'nn bien bwar delo, me mo atann mwa, mo al twalet, mo vini. Manti bay, Allah ki fer sa. Allah ki fer sa. Me si touletan mo'nn viv mwa ki fer sa, ser frer, me kot mo pou al trouv kapasite Allah lor mwa? La ki mo al fer la, mo pe krwar ki, on va dir, kan mo'nn bwar Anne Rouge la, on va dir, li larg partou, ziska taler, swa pou vomi, swa pou al twalet, lestoma pou refer. Vedir, Allah nepli fer nanye aster. To Anne Rouge ki fer tou la. Pena dout, me mo ti gastrozel. Non, me larealite ki nou viv sa, nou bliye, on va dir, Allah kone ki'nn vini, kan Ramzan rantre, kan, on va dir, ena mayet dan lakaz, kan nou rant dan masjid, la Allah. Me selman dan bann lezot plas, dan kour lavi, ki nou pas pli boukou letan, Allah ki ed nou pou fer sa, Allah ki ed mwa, on va dir, pou mo kwi enn bon kari zordi la, sa ki ou pe dir mwa, me si Allah pa'nn ed twa, kisa ki'nn ed twa alor? Kisa ki'nn ed twa? Si mo pa resi pran le pli tipti, asize koz ar mwa, fer mwa konpran, kone to pa kapav fer nanye twa, Allah ki fer sa pou twa. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan soura Al-Anfal, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Li pe koz dan moman de ger. Li dir, "وما رميت", رمى يرمي, vedir lanse, li pe koz lor fles. Vedir dan moman de ger, o Muhammad, kan to'nn resi to'nn large la. "وما رميت إذ رميت." O Muhammad, kan to'nn avoy to fles la, anfet pa twa ki'nn avoy fles la. Pourtan laksion twa ki'nn fer la. "إذ رميت", to'nn fer laksion twa. Me selman, "وما رميت", pa twa ki'nn avoy sa. "ولكن الله رمى." Me se Allah ki'nn fer fles la ale. Laksion la, twa to'nn fer, wi, non. Me selman, si to al panse, lakoz to, tou le dimans mo trenn mwa, lakoz sa mo'nn resi, me to'nn fini. Allah, on va dir, pena rol aster. To'nn pou desid tou. Non, me koumsa, se vre. Sa kantite ki mo'nn revize la, la, kapav gagn sa rezilta la, la, mo'nn bien fer zefor. Hein. Dan 10 an, li kit to zefor, alor. Donk, to konn tras lavi, twa. Fer. Nou bizin aplik li dan nou lavi toulezour. A se moman la, cher frer, mo pa trouve. O Allah, kalite mo bizin twa. Ki kalite mo bizin twa? Parmi bann kiksoz, cher frer, ser, se ki parfwa, e ofet, ena mem bann savan ki dir sa li pli boukou. Letan ou get dwa ki ou'nn fer, nou, nou trouv mo'nn fer monte eskalie. Sa non, enn zour, inshallah, pou donn mwa selman. Li ankor ena sa lespwar la, li. Enn zour, inshallah, Allah pou donn mwa. Me selman avan Allah inn donn twa sa, santenn de problem li fini protez twa, lakoz to'nn demann li sa. E sa li pa resi trouve, non. Santenn problem li fini protez twa. Esey konpran sa, cher frer. Dimoun la marye 5 an, 10 an, 15 an, li pankor gagn zanfan. Li ankor pe dir, "Non, enn zour, inshallah, pou donn mwa, enn zour, inshallah, pou donn mwa." Li vre, kan Allah pou desid pou donn twa, pou donn twa. Me selman sa ki to pa pe resi konpran, kapav dan sa 5 an, 10 an premie la, Allah pa'nn donn twa, li'nn protez twa kont konbien lemal. Sa bout la mo pa resi trouve selman, cher frer. An dot mo, konbien kiksoz ki Allah fer pou nou ki nou pa resi temwagne. Nou, nou trouv zis sa ki mo resi touse, sa ki mo resi trouve, sa ki mo resi resanti. Allah inn ed mwa, zis sa tousel. To pa pe rann twa kont, Allah inn fer twa fer sa retar la, la, pou ki to pa resi ariv laba dan ler, parski laba inn ariv tel problem. Allah inn protez twa sa. To pa resi trouv sa, sa non. E zame to pou kone sa. Se nek zour Qiyama ki to va konpran kifer Allah pa ti les twa sorti atan azour. Konbien koumsa nou viv, cher frer? Nou ena tandans resanti Allah zis dan bann moman, "Ah, alhamdulillah, Allah inn donn mwa." Me kan li pa'nn donn twa la, pena alhamdulillah. Pena alhamdulillah sa moman la. Kan li pe retard twa, pena alhamdulillah sa ler la. Konbien li kapav pe protez twa la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, cher frer, ser, li koumans par sa ki pli tipti avek nou manm lekor la. Pratik li lor nou. Mo de lame pa bouze exsepte par twa, Allah. Mo de lipie pa bouze exsepte par twa, Allah. Mo lintelizans li pa kapte exsepte par twa, Allah. Li ale mem koumsa, cher frer. Li ale mem koumsa. A se moman la, kan mo koumans fer aksion, be si mo de lame pa bouze exsepte par permision Allah, be pou mo fer enn kiksoz, vedir Allah mem ki deryer la, wi, non? Li ale koumsa, cher frer. Alafin, kantite enn dimoun pou flat mwa, Pena okenn lefe, mo dir alhamdulillah. Kan mo pe dir li alhamdulillah, mo konpran ki mo pe dir li, parski pran depi le debi, se Allah ki deryer mwa. Trwaziem kiksoz ki vini, ser frer, ser, se la ki lademann vini. Se kan dimoun la dir, "وأصلح لي شأني كله. وأصلح لي شأني كله." Ki vedir sa? O Allah, amelior tou mo sitiasion. Amelior tou mo sitiasion. وأصلح. Kan nou dir, par exanp, enn bon dimoun, nou dir, "رجل صالح." Vedir bon. Dan Attahiyat, nou pa dir, "وعبادك الصالحين", as-salih, as-sulh. Salih, salaha yaslahu, vedir fer enn kiksoz vinn pli bon. وأصلح, vedir tir li kot li ete, fer li vinn pli bon. Ser frer, ser, ena enn kiksoz ki, ofet, dan prinsip lavi, li koumsa. Nou tou ena enn moman kot arive, nou ariv lor nou top, ariv enn moman kot nou ariv lor nou net anba. Enn moman kot nou ariv lor nou top, enn moman kot nou net anba. Nou pran lao la. Sa zour ki to'nn ariv pli lao la, kone ki ariv twa la? Ki li swa to rekile, oubien to avanse, to bizin redesann aster. Ki li swa to rekile, to desann, wi non. Ki li swa to avanse, parski to finn ariv to top, wi non. To bizin kile. To bizin kile. Nou pran li, ki kalite problem to panse to kapav ena? Pou ariv enn moman kot to bizin tous anba la net. Ki li swa to kile, to resi amelior sitiasion la, wi non. Ki li swa to avanse, to sitiasion ameliore twa, parski to finn ariv lor pli problem ki ena pou twa dan lavi. Vedir nou, sa ki nou atann, se kwa? Kan mo resi tous sousol la, kouma mo tous li, mem lepase, mo sitiasion ameliore, mem mwa devan, mo sitiasion ameliore. Pena nanye pou get traka ladan. Zis selman kit li ar Allah selman. Kit li avek Allah. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "وأصلح لي شأني كله." Sha'n, li singilie. Singilie, kan li vinn moudaf, vedir li atase avek enn pronom personel, li vedir tou. Malgre ki apre sa, ena kulla. Kulla vedir tou ankor. An dot mo, ena de lanfaz kan nou get li dan kote arab. Dan kote arab, ena de lanfaz la. Ena enn sha'ni, li singilie. Mo pa, dan lemo la, li dir tou mo sitiasion. Answit, amenn lemo kulla ki vedir tou, li pe met lanfaz lor sa ki mo fek dir la. Premie kiksoz ki atir nou latansion ladan, se kwa? Lefe ki to pe demann pou amelior tou to sitiasion, vedir ena dunya, ena axirat ladan. Ena dunya, ena axirat. An dot mo, eski li permet ki enn dimoun demann enn ameliorasion dan so lavi dunya? Wi, ser frer, li gagn drwa. Parski ena dimoun, ayo, pa fer nanye, enn fwa lao mo gagne, pa rod li alor, kit pou mwa. Ena dimoun so iman, mo dir so, ayo, mwa mo pa le, mwa, enn fwa lao mo gagne. Me pa anpes Allah donn twa dan dunya, dan axirat. Allah kapav donn twa dunya, dan axirat. Parey kouma sa dimoun ki dir, ayo, to malad, Allah pa donn twa. Pa dir twa dimoun malad pou Allah pa donn twa, Allah kapav pa donn twa san fer twa to malad. Kifer to bizin to malad pou to gagn pardon Allah? Wi, si mo tom malad, Allah pardonn mwa. Me li reste ki Allah kapav pardonn mwa san ki mo tom malad. Lakel ki to swazir aster? Deziem la. Abe, to ena anvi malad. Li koumsa. Pa vedir kan Allah pou donn twa axirat, li oblize priv twa dunya, zame. Si to anvi viv pov lor dunya e dan axirat to gagn jannat, alhamdulillah. Me mwa, mo anvi toulede. Li mo drwa. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan so bann model ki li finn anvoye bann profet, li finn ena parmi zot ti pov, ena parmi zot ti lerwa. Ti lerwa. E kan mo dir ou lerwa la, konpran. Kone ki lerwa, azordi kan mo tann Prins Dubai, kan mo tann Al Maktoum, pe aste tou lekip ki ena, sa li plin sa. Ki kalite plin li kapav plin? Et sir, et posib pou li pli plin ki Suleyman alayhi salam. Kone kifer? Parski kan Suleyman alayhi salam fini gagn tou dibien ek li vinn profet, li dir, "O Allah, to donn mwa enn rwayom ki personn pa pou ena sa kantite la apre mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Si mo frer Suleyman alayhi salam pa ti fer sa dwa la, mo ti pou demann Allah pou donn mwa." Abe, lefe ki Allah pli kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pou donn li, ki ti pou donn li? Pli boukou, li ti pou al sot Suleyman alayhi salam, li dir, "Non, les mwa res premie la alor." Sa pou montre nou kantite ou kapav trouv enn dimoun ris, frer, et sir li pli lwin avek Suleyman alayhi salam. E pourtan, Suleyman alayhi salam ki ti ete? Enn profet. Montre nou, vedir, mem demin to imam. Oubien azordi, kan lontan pa fer, azordi, on dire si imam la, on dire vinn dan bien. Imam, bien. Ki to gagne? Fode imam, on dire ti vinn dan bis, inn gagn tar. On dire son ti pi sigaret dan li, dan bis, bann la ti pe fime. Eh, ti imam, pran pa sans. Manti sa. Sa manti sa. Dime ou kapav rant dan lakaz imam, pou dibout divan laport, laport, imam, laport ouver otomatik. Me si al donn li, li bizin amenn rol pov lakoz ou. Manti sa, sa din pa ansegn nou sa. Fodre pa ou panse ki ou dire pou ou gagn axirat, fodre ou ti pov lor later. Wi, bann pov pou rant premie dan Jannah. Lakoz pou bizin rann kont. Me selman sa pa anpes ki demin kan Allah inn donn ou. Non, non. Tansion pa gagn axirat, pa neseser. Se pou sa ki parmi bann pli bon dimoun ki ena lor later, se bann ki pov, ki ena pasians, ek bann ki ris, ki remersie Allah. Toulede vinn parey sa. Bann ki pov, ki ena pasians, bann ki ris, ki remersie Allah. Donk, dan sa dwa la, premie kiksoz ki nou trouve, se ki kan li pe dimann enn ameliorasion dan tou so halat, li koumans par dunya. Answit, li vinn axirat. E sa, dan enn lot dwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, vedir li ansegn nou, "Allahumma aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi." O Allah, amelior mo dunya dan lakel ena mo gagn-pin ladan. Ena mo gagn-pin ladan. Ser frer, ser, pou sa dunya la, pou sa axirat la, nou resi gagn li, nou bizin sa dunya la, wi, non? Nou pou bizin sa dunya la. Me si nou pa gagn fasilite dan dunya, ou pa gagn fasilite. Ou imazinn ou, ou ti viv dan enn pei, pena delo. Zame nou fer tayamoum, ok, konbien tan fer tayamoum selman? Tayamoum, se enn fasilite. Se pa lalwa la limem. Lalwa la, se delo la, sa. Ou ti res dan enn pei kot ou bizin mars enn distans isi, Rodrig, pou gagn delo. Kan ou ti pou gagn delo? Si pa ti ena fasilite lor dunya, konbien kiksoz ou kapav fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ariv ler Zohar. Bilal radiyallahu anhu pe al donn azan. Li dir, "O Bilal, asiz twa." Bilal radiyallahu anhu pe al donn azan. Li res, li dir, "O Bilal, asiz twa." Bilal radiyallahu anhu pe al donn azan. Trwaziem fwa, li dir, "O Bilal, asiz twa." Bilal asiz aster. Lor katriem, li dir, "O Bilal, donn azan." Lor katriem. Dela kan azan fini, li dir li, "Sertennman, dan trwa premie kout ki to'nn demande la, ti ankor pe fer so. Mo'nn retard Zohar, kan ou dir soley la inn ale inpe, pou ki sa pa vinn enn traka kan bann la pe fer ibadat Allah." Pou montre nou ki dan nou din, ansegn nou pou gagn fasilite la, wi, non? Fasilite la, ser frer. Ansegn nou pou sa. Sorry, nou dir li koumsa, ena dimoun, dizon, kan li rant dan masjid, aircon, ta aircon, sa lerman zot sawab tigit sa. Sa twa ki pe dir la. Non, non, sorry, twa ki pe dir sa. Pa krwar lakoz ena aircon dan masjid la, bann la fer, vedir, so sawab konpare a, abe, fer namaz lor sime. Gro soley, dibout san sapat, lor koltar, bril partou, to gagn plis sawab, manti. Sa pa lalwa din, en? Inn ansegn nou pou gagn fasilite la, wi, me selman pa kit li. Answit, krwayan ki to gagn plis rekonpans, parski dunya la, Allah mem ki kontrole sa. Donk, premie kiksoz ki li ansegn nou pou demande isi, se amelior tou mo sitiasion. E ofet, sa dernie kiksoz ki ansegn nou pou demande isi. Kifer? Be mo sitiasion, ser frer, ser, pran li bien. Insan, ofet, nou pa konn nou sitiasion. Nou, nou dir, si to ti kone kot mo ete azordi la. Be si to ti kone ki ofet kot to ete azordi la, samem pli bon plas ki to ti kapav ete. Parski si to ti enn tigit plis, to ti pou elwagne avek Allah. Si to ti enn tigit mwins, to ti pou elwagne avek Allah. Allah met dan le zis proporsion. Sa problem, sa traka, sa difikilte ki to ena dan to latet aster la, to ti pran nesans dan Langleter, to ti pran nesans dan Lamerik. Sa problem, sa traka, sa difikilte ki to ena la, to ti ena par milion, to pa ti ena nanye, to ti pou gagn sa problem la touletan. To pa ti pou kapav bare sa. Kote kan nou pran nesans, inn fini ekrir, to pou gagn 10% traka, 20% problem, inn ekrir enn kota pou ou. Ale, mwa osi, mo ena. Sakenn ena so package la. Donk, mo bizin sanz so package kot mo ale, wi, non? Demin, mo ti pou marye ek lafami rwayal, mo ti pou marye avek dernie pli pov ki ena dan Lafrik. Demin, mo ti pou ena enn bisiklet, mo ti pou ena mo jet prive. Demin, mo ti pou gagn 17 milion par mwa. Pa konn enn exanp sa, mo sipoz sa. Hein? Demin, mo ti pou gagn zis 17 roupi par zour. Sa kantite problem ki mo ena zordi la, li ti pou parey, li pa ti pou sanz nanye, ni plis ni mwins. Kifer ou fatig latet? Li sinp, ser frer. Li sinp parski le bi se kwa? Le bi se zis konn Allah. Leres tou kreasion Allah. Si to konn Allah, li fasilit so bann kreatir ver twa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, "Ihfazillah yahfazka." Protez Allah, vedir Allah so bann lalwa, Allah pou protez twa. Ena parmi bann sahaba, bann tabiin, ser frer, ser, zot ariv enn moman kot zot tom dan lafore. Kone ki ed zot pou sorti? Ki ed zot pou sorti? Enn lion. Enn lion dan sa lafore la vinn devan zot, montre zot le semin. E selwi ki raport sa, li dir, e kan nou pe ale, lion la kriye enn fason de sagrin ki nou pe kit li, nou pe ale. Ofet, lion kan li gagn ou, ki arive li? Li trouv so dezene, ena sta dine, dimann li lale. Me selman kan to konn Allah, Allah pou protez twa ninport ki plas ki to ete. Sa mem tou ki nou bizin konpran la, ser frer. Pa krwar ki mwa, mo pou pran prekosion, zame. Konbien dimoun ena gran, gran lakaz, pena trankilite pou reste ladan? Konbien dimoun deor, sa tol la pe bouze, me andan li pe riye li. Pena traka li, pena traka, ser frer. Konbien, konbien, konbien? Donk, se pa kreasion Allah ki pou fer nou rapros avek Allah. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki amenn nou ver li. Tan ki mo koste avek Allah, li fer tou bann kreasion la vinn a mo servis aster. Me le moman ki mo kit li, ser frer, de la ki mo koumans trouv tou sa traka la. Dernie etap ki vini dan dua la, se kwa? Se kan lapersonn li dir, "La ilaha illa anta." Pena okenn ilah exsepte twa, o Allah. Pena okenn ilah exsepte twa. Donk, la osi, nou trouv ki dua la, li terminn par kwa? Par linisite d'Allah, kote ibada, e sa bout la, nou pran dan katriem dua la. Vedir, trwaziem dua la, ser frer, ser, lapersonn, li demann Allah, "Allahumma rahmataka arju." O Allah, to pitie mo demande. "Fala takilni." Pa fer mwa repoz momem, "ila nafsi tarfata ayn." Ver mo nafs, mem pa enn batman lizie. Kan mo fini demann ki sitiasion, aster mo demann ameliorasion. "Wa aslih li sha'ni kullah." Amelior tou mo sitiasion. Vedir dan dunya, dan kabar, dan axirat, amelior tou. La ilaha illa anta. Pena okenn ilah exsepte twa. E sa bout la, ser frer, ser, le premie dua ki nou ti fer, alhamdulillah, nou ti gagn li, ek le dernie ki pe vinn avek nou, katriem la, sa osi nou gagn li. Katriem la, se kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Dhinnoun, idha da'a wa huwa fi batnil hut, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimin fi shay'in qat illa istajaba Allahu lah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dua Younous alayhi salam. Kan li ti dan vant pwason, li finn dir, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn mizilman ki fer sa dua la, exsepte ki Allah pou reponn li sa ki li demande. Kone, nou koumans li direkteman koumsa, fodre pa mo panse ki sa dua la, se dua ki tir mwa dan difikilte la. Non, non, non. Sa se lintrodiksion, sa. Sa se kwa? Se lintrodiksion. Kan mo fini dir sa, mo fer li et swivi, vwala, tir mwa dan det ki mo ete aster. Parski mo'nn servi Mo servi joker ki ena. Sa se joker la, sa. Joker la, se kwa? Se sa fraz ki, alhamdulillah, nou konn li. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta. Sa fraz la ena kat kiksoz ladan. Enn, la ilaha illa anta. Nou fini gagn li. Vedir pena okenn ilah exsepte twa, o Allah. Vedir kote ladorasion, mo ador zis twa. Subhanak, sa se deziem. Vedir mo pe rekonet ki Allah pena okenn defo. Gloire à toi, to san defo. Si to san defo, kot mo ete la la, mo merit sa la, wi, non? Allah san defo, li. Kot mo ete la la, mo dan enn pozision parfe, wi, non? Wi, parski Allah li san defo. Trwaziem ki vini, se kwa? Inni kuntu minaz zalimin. Mo parmi bann ki fer zot mem ditor. Sa se trwaziem e parmi bann kiksoz ki, ser frer, ser, larealite, nou lwin avek li. Nou kapav dir li, me selman andan pou aksepte li. Se kwa? Wi, mo'nn fer erer. To kapav eskiz mwa, mo'nn fer erer. Kote ki ete, hein? Ou vini, ou dir, eskiz mwa, mo'nn fer erer. Mo an tor. Mo pa ti bizin fer sa. Mo asim mo responsabilite. Parmi bann kalite ki nou trouv din Islam ansegn nou, answit nou trouv enn fos dimoun. Lislam ansegn nou, demin kot to fer enn erer, aksepte. Asim to responsabilite, so konsekans. Me enn fos personn, nou pou trouv li, li pou bizin trouv enn lot pou li akize. To trouve ki to fer mwa fer la? Kifer to fer kouma? Aksepte twa ki'nn fer sa erer la. Aksepte twa ki'nn fer sa. Kifer to bizin avoy sa lor enn lot? Ser frer, ser, nou pe trouv sa kalite la, se ki kalite? Inni kuntu minaz zalimin. Wallah, mo parmi bann zalim, bann ki fer zot mem ditor. Fodre mo resi rekonet vreman o fon de mwa, mo'nn fer mo mem ditor, vedir mo'nn dezobeir twa, o Allah, pou ki Allah pardonn mwa. Ser frer, ser, pa bizin viz personn, me mazinn sa moman ki mo lev la, mo dir, o Allah, pardonn mwa. Me andan mwa, eski mo rekonet mo'nn dezobeir li? Eski mo pe rekonet konbien namaz mo pa'nn fer, ki bien grav, li ti kapav fini trap mwa pou sa? Eski mo pe rekonet sa moman la, konbien moman mo'nn koz manti dan mo lavi? Kan mo dir, o Allah, pardonn mwa. Mo pe rekonet konbien fwa mo'nn mal abiye. Eski mo pe rekonet tousala la kan mo dir, o Allah, pardonn mwa? Oubien mo dir, o Allah, pardonn mwa, parski ler iftar la, nou bizin dir Allah pardon. Li pa atas ar ler iftar sa, li atas ar ki aksion to'nn fer lor so later. Si to'nn konpran li atas ar ki aksion to'nn fer lor so later, mem to fer li dan ninport ki ler, to pou demann pardon, wi, non? To pou demann pardon, ser. Me si mo pa'nn resi konpran ki ofet pardon li atas avek erer ki to'nn fer. Mo al krwar ki pardon atas avek ler iftar, avek kan fer namaz witar, avek sa. An dot mo, kan pa'nn ariv sa bann moman, eski mo pou demann Allah pardon? Mo pou demann Allah pardon. Kifer to bizin demann Allah pardon? Pa witar la, pa dwa witar la. Mo pe krwar sa li atas ar namaz witar aster. Mo pa pe rekonet sa Isha ki mo fek fer la. Pourtan, mwa, antan ki enn madam, antan ki enn tifi, mo'nn fer mo tousel la, mo'nn fer jamaat la. Dimann mwa ki soura mo'nn lir. Hein? Pa ti kone ou demann sa zordi. Li pa pe kone ki soura li'nn lir. Parski letan li pe fer namaz la, la, so lespri fini al partou sof dan namaz. Sa Isha la ki mo'nn fer la. Mazinn ou konbien tifi, konbien madam lor sa later la, pa ankor dine, pa kone ki pou al dine, avek tou so traka, me li'nn fer enn Isha pli sinser ki sa inn avoy kot Allah. Konbien koumsa la, ser frer? Konbien koumsa? Mwa, dan mo lakaz, si pena aircon, ena heater. Mo'nn manze tou bien, mashallah. Mo ena tou fasilite. Mo fer enn Isha, exsepte ki mo pa mazinn li. E sa, se bann fot grav. Se kwa? Se ki mo pa resi fer ladiferans ant laksion ek larezon de laksion. Laksion se namaz. Larezon ki inn dir nou fer namaz, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa aqimis salata li dhikri." Etablir namaz pou mazinn mwa. Sa larezon la, sa. Laksion se namaz. Mo amenn zis laksion, ser frer. Mo pa trouv larezon la, la. Mo pa trouv larezon la. Mo pa resi mazinn Allah dan mo namaz. Answit, mo fer namaz. Ki ou pe dir, ou tousel fer namaz, hein? Pa sa. Me dan to namaz, konbien to mazinn Allah ladan? Mo pa resi trouv li, ser frer. Re al get dan tou bann ibada, se ena enn hikma deryer, ena enn sazes deryer la. Ena enn rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou fer sa. Pou nou. Kouma nou dir li, ofet, si ou gete, letan mo al konpran ki inn dir mwa gard roza. Ok. Larezon se kwa? Res san manze. Be letan ariv ler iftar, ki li fer? Li devore. Non, li vre, pa riye dan zot nou mem sa. Parski mo'nn konpran ki roza se res san manze. Me kan mo al konpran roza se kwa? Se devlop lapasians dan twa. Enn kikenn fer twa ankoler, dir li, azordi mo roza. Enn kikenn rod lager, vedir to koumans kontrol to nafs. Sa larezon ki inn dir twa gard roza. Demin vedir, mem mo pa roza, mo'nn fini gagn lantrennman la, wi non? Donk demin, mem mo fer iftar, mo pa gagn nanye. Mo bwar enn gorze delo, pa fer nanye sa, parski mo pa'nn gard roza. Sa se laksion, sa res san manze la. Me leson la se kwa? Pou kontrol nafs la. Pou kontrol nafs la. Konbien dimoun nou trouv zot dan ler iftar mem, ankoler? Tou depi boner, tou dan lakwizinn. Me ki to'nn profite to roza alor? Li pa'nn profit nanye, ser frer. Li pa'nn profit nanye. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, "Inni kuntu mina zalimin." Fodre profondeman mo rekonet konbien erer mo'nn fer lor later la. Konbien erer? Imazinn nou, pou sak pese ki nou fer, Allah ti met enn pwin nwar lor nou figir. Al konpran kot nou ti pou ete, ser frer. Pou sak pese ki nou fer, Allah anlev enn faver ki li fer lor nou. Dan enn semenn, konbien met parda la? Pa riye. Dan enn semenn, konbien aret sorti lor sime la? Eski Allah inn fer sa, non? Eski nou pe rekonet vremem nou mal fer anver li? Sa ki fodre vini. Kone kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou sa, katriem kiksoz ki vini, se kwa? Se ki nou pou trouv touletrwa. Al-Ilah, glwar a Allah, inni kuntu mina zalimin, mo pa enn bann ki fer ditou. Katriem la, se kwa? Mo pe aprouv ki mo enn serviter. Fodre mo resi rekonet mo enn serviter, vedir an dernie mo fer erer anver mo met. Deziem, mo pe rekonet ki mo met li parfe. E premie, mo rekonet ki mo met tousel ki merit adorasion. Sa se katriem, mo resi rekonet Allah kom Rab, kom Ilah. Vedir vreman sa ler la mo enn serviter alor. Mo pa kapav fer nanye. Sa dua la, ser frer, se kwa nou dir, nou kone, alhamdulillah. Wi, Younous alayhi salam, li lir dan vant pwason. Li pa'nn lir dan vant pwason. Reget bien, li pa'nn lir sa dan vant pwason. Li kot sa li lir sa? Fi zulumati thalatha. Li lir sa dan trwa nwarte. Li dan vant enn pwason, premie nwarte. E kan ou reget ayat Koran dan soura Safat, kan Allah pe explik sa, kan pwason la inn fini aval li, kan li santi li bouze dan vant pwason la, e la ki li kone li ankor vivan. Kone kan pe dir pwason la, pa esey imazinn wili, sipa ki rekin, sipa ki soz la, hein. Kone sa pa enn kiksoz, mo dir kan dir nou koumsa, enn anz, nou al imazinn la Cité des Anges, vedir enn ron lor so latet, enn baget dan so lame, sa aret get fim. Aret get fim. Esey les iman la, krwayans la, devlop sa dan limem. Res avek sa pwin dinterogasion pou demin nou gagn enn lanvi, mo anvi trouv enn anz devan mwa. Mo anvi trouve kouma li ete sa. Me si mo dir, me mwa, tou, ki ete la Cité des Anges, ena anz ladan. Me ki li pou interes lor li devan ki pou arive aster? Ser frer, ser, Younous alayhi salam, kan sa pwason la inn aval li, imazinn ou, li vedir li pa'nn pas anba ledan pwason la, sinon ki ti pou vini? Sinon ki ti pou vini? Ki groser li bizin ete pou ki enn dimoun rant dan so lestoma? Letan li rant alinteryer, ki plas alinteryer li ete dan vant pwason la, pou ki enn kout letan li santi li bouze, li trouve li ankor vivan alor? Tansion, pe krwar li pe debout ladan. Pena debout la. Ki kote li ete, sa la ki kone la. Me dan sa moman la, dan sa moman difisil la, li dan vant pwason la, li dan fon lamer. Pa soumarin, on dire pa lor, on dire lor level lamer, koumsa, pi ale sa. Pwason la kouma vale, redesann li. Trwaziem, sa aksion la pran dan lanwit. Dan lanwit sa. Younous alayhi salam, kan pwason la pran li, ti lanwit sa. Ki nou konpran par sa? Vedir mem demin fer nwar dan lanwit. Demin mem personn pa pou tann twa. Demin ninport ki pozision to ete, vedir ninport ki problem ki to ete, si to konn Allah se kisannla, Allah pou tir twa. Et sir de sa. Et sur ki pozision to ete, parski nou pa kone ki pozision Yunus alayhi salam ti ete. Et sur ki distans to ete. Ser frer, ser, pran li bien. Eski sa pwason la inn tann Yunus alayhi salam yer sa? Inposib. Inposib pou li tann Yunus alayhi salam yer sa. Vedir, mem personn pa tann twa. Si to konn Allah, li tousel sifi pou tann twa, wi, non? Mem dan nwar, vedir kot to gete, to pe trouv pena sime sorti. Me Allah pou ed twa, wi, non? Sa nou bizin konpran sa. Sa ki Allah pe ansegn nou la. Kifer li fer, ki ti ena, li fer pwason la, zet li lor enn lil, apre li lir dwa la, li retourn. Non, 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 non. Ena enn lot kiksoz alaryer de sa. Konn lasitiasion ki linn pase. Dan sa moman la, li ki linn ese. De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena personn ki fer dwa, ki fer sa dwa la, exsepte ki Allah pou reponn li. Vedir, koumans demande aster. Fini rekonet Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla, fini rekonet ki li parfe, rekonet ki vreman to'nn fer erer. Vreman to'nn fer erer. Ser frer, ser, li gagn sime sorti la, wi, non? Li gagn sime sorti la. Pwason la vini, zet li. Me sa, kouma nou dir, sa se listwar. Si nou get listwar, nou reget listwar, nou reget listwar, be, arive nou, nou memorize. Me pa sa. Si Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Wa tilkal anba'u", sa bann listwar la nou pe rakont lor twa, "naqussu alayka", kifer sa? "Liyuthabbita bihi fu'adak", pou nou tini to leker ferm. Si sa bann listwar la tini enn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so leker, ser frer, ser, et sir sa fer lefe lor li. Me selman konpran li kouma Allah ek so profet oule nou konpran li. Pa li vini, 100 fwa, la ilaha illallah, subhanaka, la ilaha illallah, subhanaka. To met plis de problem mem la. Non, li vre. To met plis de problem parski to pe fer kiksoz ki pa koumsa ki ti bizin fer dan din. E kan nou fer enn kiksoz ki pena dan din, li et rezete. Li et rezete. Me selman, li posib ki ena dimoun, enn sel fwa li lir sa, ser frer. Par li konpran, e li kone vremem Allah sifi pou li, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala tir li dan sa problem la. E kouma bann frer finn demande, inshallah, pa zordi, dan lot semenn, inshallah, vedir premie anons ki ena, se kwa? Se ki nou frer Adil pou fer program isi, touzour apre Esha, zedi, size, inshallah, pou fer nou kone atraver SMS dan bann zour avenir, inshallah. Me sinon, lerla lot semenn, inshallah, kan zot vini, nou pou gagn sa kat dwa la an ekri, avek so transliterasion, avek so tradiksion. Si ena enn frer ki, nou dir li koumsa, kone, dan din li koumsa. Ou get enn lapis olinpik, se kwa? Ena konbien koulwar? Ah, mo ti panse rant dan piez la, mwa. Ena wit koulwar. Kisannla ki gagne? Selwi ki pran enn koulwar, li rant dan bit. Oubien li bizin gagne dan tou le wit koulwar? Pa neseser sa. Ki mo dir ou par sa? Si ou mem pou vinn ouver laport masjid, pou netwaye, pou donn azan, pou donn ikamat, ou mem pou fer imam, ou pe krwar ou bizin fer tousala pou gagn jannat? Li ti sifi ou konsantre zis lor netway masjid. Inshallah, sa enn koulwar la sa. Ou va ariv dan bit la selman. Li ti sifi ou okip zis lor parking masjid. Li ti sifi ou, antan ki enn fi, antan ki enn madam lakaz, ou servi, lexanp, hein, ou fer enn dite, ou amene zis pou bann ki res dan masjid itikaf. Ou fer zis sa. Ena ou partisipasion ladan, wi, non? Se tou. Kouma nou dir, travay lor dividenn. Kan ou apel travay lor dividenn, vedir kan ou trouv enn bonn aksion la, get enn kout kouma ou kapav gagn 5% ladan. Pa boukou. Pa vini depi gramatin, mo mem pou instal tou sez, mo mem pou rekouver tou sez, ankor fini mo pou ramase. To fatige. Net amenn zis to kamion, fer bann la met sez la, debarke, kan fini ou telefonn mwa, mo revinn servi mwa kite. Se tou. Rod 5% de tou bonn aksion, ser frer. Sa ki apel gagn vre dividenn. Demin, si ena kikenn parmi zot, vedir li pas swa par frer Hassan oubien Ibrahim, ki li oule fer fotokopi pou li partaz zot tou. Sa dwa la, parski definision, nou pa fer zis 1, 2, 3, 4, 27, avek laba, nou fer zis 45, 47, bazan, non, non. Non, nou fer enn sel kout 200, 300, 400. Sak dimoun ki pou al lir sa, mo dividenn manse, wi, non? Sa touzour. Sa se enn lexanp. Mazinn ou aster kominie par lord Allah, e sa kouma montre nou, kouma mo dir ou, enn fwa ou resi rant dan bit la. Sa enn tou ki bizin. Pa bizin gard ou, ou mem ou al rod doua la, ou mem pou ekrir, ou mem fer fotokopi, ou mem pou peye, ou mem pou partaze, ou mem fer li koumans memorize, ou fer li resite. Me deryer la, okenn sel aksion. Non, non, non. Rod dividend de tou bann bon aksion ki ena, ser frer, ser, exsepte ki ou trouv kantite barakat ena dan sa bann aksion la. E kouma touletan nou dir li, pena okenn bon aksion ki exsepte li terminn par eloz Allah subhanahu wa ta'ala, se Allah subhanahu wa ta'ala so faver. Si nou trouv nou aprann enn kiksoz, ser frer, ser, pena okenn dout se faver Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann erer, tou bann mankman, li vinn depi mwa, demann zot pou exkiz nou atraver ki li swa explikasion, et cetera. Me selman et sir ki a ninport ki moman, enn dimoun ki ena konviksion dan so difikilte, kan li pou fer sa, Allah subhanahu wa ta'ala pou tir li. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.